Lean not unto thine own understanding. This message preached by Brother William Marion Branham on Wednesday evening, January 20, 1965, in Phoenix, Arizona. No te apoyes en tu propia prudencia. Este mensaje fue predicado por el santo profeta de Dios William Marion Branham un día miércoles por la tarde 20 de enero de 1965 en Phoenix, Arizona. El profeta dice: Notice, Jesus said in St. John 10, My sheep know my voice. Yes, amen. Fíjense, Jesús dijo en San Juan 10, mis ovejas conocen mi voz. A voice, of course, is His word when He's speaking. Una voz, por supuesto, es su palabra cuando Él está hablando. My sheep know my voice. Mis ovejas conocen mi voz. My voice has been proven to them to be true. Para ellas, mi voz ha sido probada ser la verdad. It's been vindicated that it is my voice. Ha sido vindicada que sí es mi voz. Now notice, they are not subject to following any other voice. They won't. Ahora fíjense, ellas no están sujetas a seguir ninguna otra voz. Ellas no lo harán. My sheep know my voice, and a stranger they will not follow. Mis ovejas conocen mi voz, mas al extraño no seguirán. In other words, they will not understand a theological voice that's teaching contrary to the word. En otras palabras, ellas no entenderán una voz teológica que esté enseñando contrario a la palabra. The sheep don't understand that, no more than the eagle last night could understand the clucking of the hen. Las ovejas no entienden eso, igual como el águila de anoche no podía entender el cloqueo de la gallina. They don't understand because he was an eagle. Ellos no lo entendían porque él era un águila. And that's the same thing with a genuine, born-again child of God. They understand only the things that are of God. Y es igual con un genuino hijo de Dios nacido de nuevo. Ellos entienden únicamente las cosas que son de Dios. Now somebody say, well, now look, you can do this. I believe that isn't this the way? Ahora alguien dice, pues mire, uno puede hacer esto, es mi pensar. Eso yo no creo que sea de esa manera. I believe that the days of miracles is past. I don't believe that that's divine healing. I don't believe this. Yo creo que los días de los milagros han pasado. Yo no creo que eso sea sanidad divina. Yo no creo esto. Now, a genuine born-again Christian, that'll never stop in his ears. He don't understand it at all. Ahora, un cristiano genuino, nacido de nuevo, eso nunca parará en sus oídos. Él no lo entiende para nada. And how could a man that believes in God and can read the Bible and see that He's the same yesterday, today, and forever, will ever accept such a thing as that? I don't understand it. ¿Y cómo pudiera un hombre que cree en Dios y que puede leer la Biblia y ver que Él es el mismo ayer y hoy por los siglos, jamás aceptar tal cosa como esa? Yo no lo entiendo. So, they do not lean to their own understanding. Así que ellos no se apoyan en su propia prudencia. Just like a baby. Así como un bebé. You take a little baby and let him be born and let him once lean upon his mother's bosom. Si usted toma a un bebecito y cuando nazca permita que él se apoye una vez sobre el seno de su madre. Nurse from her the warm milk. Lean his little head upon her bosom, though he's just a few hours old. Que se nutra de ella, la leche tibia, que apoye su cabecita sobre el seno, aunque él tenga solo unas cuantas horas de nacido. In a day or two from then, take him away from his mother and give him over on the breast of a strange mother. En un día o dos, apártelo de su madre y entréguelo al pecho de una madre extraña. He'll kick them little feet up in the air and yell. Él estirará esos pies al aire y gritará. It's not his mother. Esa no es su madre. See, he has already had something about him because he is a part of this mother. Vean, él ya ha tenido algo al respecto, porque él es parte de esta madre. Yet nature has provided him a way to know his own mama. Y la naturaleza le ha provisto a él una manera de conocer a su propia mamá. And if nature has provided a way for a baby to know its mother from where it's born from, how much more has he a son of God that's born by the Spirit of God? Y si la naturaleza le ha provisto la manera a un bebé para que conozca a su madre, de la cual ha nacido, cuanto más lo habrá hecho él con un hijo de Dios que es nacido por el Espíritu de Dios. He knows
his mama. Él conoce a su mamá. He knows because he was born of the Word. And he understands the Word. Él conoce porque él nació de la palabra y él entiende la palabra. Put him in a strange place, he certainly is out of place. He'll get out of there as quick as he can. Póngalo en un lugar extraño, él ciertamente estará fuera de lugar. Él saldrá de ahí tan pronto como pueda. Because he doesn't lean. Porque él no se apoya. Somebody say, now wait, dear, this is your mama now. Alguien dice, ahora espera, querido, esta ahora es tu mamá. It's not his mama, because he has a way of knowing it. He's part of this mother. Esa no es su mamá, porque él tiene una manera de saber que él es parte de esta madre acá. That's his mother. No one else can ever take her place. La cual es su madre y ninguna otra puede tomar jamás su lugar. He knows his own mother. Él conoce su propia madre. Notice how it is really so God has made everything after its kind. Fíjense cómo es que eso es tan cierto. Así Dios ha hecho todo conforme a su género. The cattle after their kind. El ganado conforme a su género. Many times in bringing a roundup down, we bring whole herds of cattle and the little calves. Muchas veces al bajar una manada, traíamos manadas enteras de ganado y los pequeños becerros. I used to wonder how they would ever know their own mama. Yo me preguntaba cómo hacían para reconocer a su propia madre. Now they coming down out of the mountains, the cattle all mixed together. Pues ellos, al bajar de las montañas, el ganado estaba todo mezclado. A cow that is with the calf, maybe a little hungry calf might nurse a little from the other mother if he's real hungry. Una vaca que está con su becerro, quizás un becerro con hambre pudiera nutrirse un poco de otra madre si tiene mucha hambre. But when we stop them out on the prairie, that mama starts through that crowd of cows and calves and she finds her own and the calf is running for its mother. Pero cuando los deteníamos allá en la pradera, esa mamá pasaba a través de todas las vacas y becerros hasta encontrar al suyo, y el becerro estaría corriendo hacia su mamá. It knows that certain little whine in her bawl. Él conocía ese cierto sonido en su bramido. As she's bawling for that calf, the other mothers are bawling till you can't even hear yourself think. Y ella estaba bramando por ese becerro, y las otras madres estaban bramando a tal grado que uno ni siquiera podía oír sus propios pensamientos. But that little calf will find that certain call of its mother because it's part of the mother. Praise the Lord. Sin embargo, ese pequeño becerro sabe encontrar ese cierto llamado de su madre porque es parte de la madre. And a born-again Christian from heaven, he is a part of this word. Right. Y un cristiano nacido de nuevo del cielo, él es parte de esta palabra, correcto. Another mama, he will not follow. A otra madre, él no seguirá. He's a part of the word. He stays with the word. Él es parte de la palabra, él se queda con la palabra. If the trumpet gives an uncertain sound, who can prepare himself for battle? Said Paul. Si la trompeta diere un sonido incierto, ¿quién puede prepararse para batalla? Dijo Pablo. He knows the sound of the word. Él conoce el sonido de la palabra. Notice how this is. The predestinated hand of God following them through. Fíjense cómo es esto, la mano predestinada de Dios siguiéndolo siempre. He knows that he was ordained, he was in the gospel truth. Él sabe que él fue ordenado y que está en la verdad del Evangelio. He knows that he was born by the Spirit of God. Él sabe que nació por el Espíritu de Dios. He knows that the Spirit of God cannot deny the Word of God. So therefore, a stranger he will not follow. Él sabe que el Espíritu de Dios no puede negar la palabra de Dios. Por lo tanto, a un extraño él no seguirá. Notice how I was looking back here on a note that I had wrote down here. I passed by it. Fíjense cómo estaba mirando algo que tenía apuntado aquí, lo pasé por alto. But I just happened to see the scripture reading, thought I'd refer back to it again. Pero sucede que vi la lectura de la Escritura y pensé en referirme a esto de nuevo. Notice how
his own predestinated sheep followed him right in the days of the greatest theologians that we ever had. Fíjense cómo sus propias ovejas predestinadas lo siguieron a él, ahí mismo en los días de los más grandes teólogos que jamás hemos tenido. They come right out because they knew him. Ellos salieron porque lo conocían a él. They knew what the Word had promised for that day. Ellos sabían lo que la palabra había prometido para ese día. They know what the Messiah was to be like. When he came, Ellos sabían cómo debía ser el Mesías cuando él viniera. and Simon Peter came to him, which was only Simon then, Y Simón Pedro vino a él, el cual era únicamente Simón en ese entonces. and Andrew had tried to tell him about that this man is the Messiah. Y Andrés había tratado de hablarle acerca de todo eso. Este hombre es el Mesías. Well, Simon, of course, he was maybe a little hard-headed, and he wouldn't go. Pues Simón, por supuesto, él quizás era un poquito testarudo y él no quería ir. But when he walked up into the presence of Jesus, when Jesus said, "Your name is Simon, and you are the son of Jonas," Pero cuando él llegó ante la presencia de Jesús, cuando Jesús dijo, tu nombre es Simón y tú eres el hijo de Jonás. now we know that Jesus told his apostles that he knew them and before the foundation of the world. Ahora, sabemos que Jesús le dijo a sus apóstoles que él los conocía, y eso desde antes de la fundación del mundo, They were the attributes of his thoughts. y que ellos eran los atributos de sus pensamientos. Therefore, being that seed laying in him, and he knew that the Word said and had been promised that the Messiah would be a prophet. Por lo tanto, siendo que esa simiente estaba en él, y él sabía que la palabra decía que había sido prometido que el Mesías sería un profeta. And when he seen that, he was through with fishing. Y cuando él vio eso, ahí mismo dejó de pescar. He knew then that he'd drop his nets because he's going to become a fisher of man. Él supo entonces que abandonaría sus redes, porque él iría y llegaría a ser un pescador de hombres. For now there stood others standing there who seen the same thing done and classed it an evil spirit. Ahora había otros parados allí que vieron las mismas obras y lo clasificaron como espíritu maligno. That was the theologians, because it wasn't in the taste of their theological teaching. Esos eran los teólogos, porque no era al gusto de su enseñanza teológica. And they turned it down because they leaned to their own understanding by their doctors. Y ellos lo rechazaron porque se apoyaron en su propia prudencia según sus doctores. When Jesus Christ came in the fulfillment of the word of promise, and they were too blind to see it. Siendo que Jesucristo vino según el cumplimiento de la palabra de promesa, y ellos estaban demasiado ciegos para verlo. They leaned upon what the priest said, and upon what the church said, instead upon what God said. Ellos se apoyaron en lo que los sacerdotes decían y en lo que la iglesia decía en vez de sobre lo que dijo Dios. Now Jesus rebuked them for it. Ahora, Jesús los reprendió por eso. He said, search the scriptures, for in them you claim you have everlasting life. Él dijo, escudriñad las Escrituras, porque en ellas vosotros afirmáis que tenéis vida eterna. And they are they that testify of me. Y ellas son las que testifican de mí. These scriptures that I'm asking you to search, they tell you who I am. Estas Escrituras que yo os estoy pidiendo escudriñar, ellas os dicen quién soy yo. But they wouldn't lean to what the Word said, but they leaned to what their understanding was. Pero ellos no se apoyaban en lo que decía la palabra, sino que se apoyaron en la prudencia que ellos tenían. They leaned to their own understanding. Ellos se apoyaron en su propia prudencia. And the Scripture tells us that they were veiled. Y la Escritura nos dice que fueron velados. The veil of their own theology had them blinded. El velo de su propia teología los tenía cegados. You say, Brother Branham, what are you getting at?
Ustedes dicen, hermano Branham, ¿a qué está llegando usted? I'm just getting to this. Yo solo estoy llegando a esto. That thing is occurring again. Esa cosa está ocurriendo otra vez. So man and women and people will lean to a certain church that they have joined and belong to, no matter what the Word of God says about it. Al grado que hombres y mujeres y personas se apoyarán en una cierta iglesia a la que ellos se han unido y a la que pertenecen, sin importar lo que dice la palabra de Dios al respecto. They go right on with that, leaning to their own understanding and ignoring the Word of God as if it had never even been written. Ellos siguen con eso, apoyándose en su propia prudencia e ignorando la palabra de Dios como si nunca hubiese sido escrita. It's ungermatized seed of human life. Es una simiente de vida humana sin germinar. It's got the physical life, but no spiritual life in it to be quickened. Tiene la vida física, pero sin vida espiritual para ser vivificada. The veil was over their face. El velo estaba sobre sus rostros.